pardid. On näha ikkagi, ma ütlen, minu silmi hindab ikkagi sadu täiesti rampväsinud või koguni minestanud. Jaa, minestanud parti. Ja partist näed ära, kui ta väsinud, ta viskab ennast külil. Külil, jah. Kohe. Mina nägin startis juba oma 300-400 parti, kes viskasid alla andnud kohe külili. Ega ka partil on tunded. Ikka kui keegi astub suu lesta peale, siis sa solvud ja... Siit solvunud oli küll. Kui mind visataks Kadrioru kanalisse 7000 teise sportlasega, ma arvan, ma viskaks ka kohe külili tegelikult. Jah. Ma ei tea, võibolla ujuks kaas, aga muidugi, ega see ei ole meelakkumine. Tõenäoliselt mõttes, et kindlasti ei maksa neid parte, kes siin... Ootavad oma järgi. Täiesti tegevusetult lebavad, ei maksa hukka mõista. Nad on kindlasti andsid endast parima, selles ei maksa kahelda. Kindlasti tasub kaasa tunda, aga ilma aletsuseta paluks. Mm-hmm. Kas meie meeskonnast on keegi seal, kahvadega mehed on seal, aga kas keegi on meie meeskonnast ka seal, kes saab mulle näiteks hõigata või vähemalt kuidagi märku anda, et kas meil on juba võitjad ilusasti välja selgitatud? Või on publikus see inimene või publiku seast keegi, kes märkas siis numbrit. Muidugi te näete ju oma numbreid ka siin, oma pardikesi siin. Finissi koridoris liikumas ja ikkagi oma järjekorrad, et saavad ka selleks korraks, et järgmine aasta, kui selline asi veel toimub, siis saab kas või oma ajaga võidelda ja võistelda. On jah, oma ajaga saab võistelda kindlasti. Ja ma pean kurvastama pardiomaniku, kelle number on 3116. Teie part on ikkagi täiesti peaalas pidi lihtsalt siin viimaste hulgas. No, võikski nüüd lugeda ette kõik need numbrid, kes on pea alas pidi. 1181, 2277. Mina imetlen selliste partide suhtumist ja üldse väga tervet närvikava, kes vaatamata sellele, et nad on ikkagi viimaste tuhandete hulgas, viimase saja hulgas isegi, on nii uhkelt pea alas pidi ja ükski närvi liigu. Aga kui sa vaatad, siin on ka mõned pea ikka vee peal ja kenasti liiguvad siin teistega kaasa. Tõesti vaadake neid inimesi või neid pardikesi siin ja vaadake oma ümber ka olevad inimesi. Sest need kõik inimesed on ikkagi tulnud siia kaasa elama. Ma usun, et kõigil teil on siin oma poolehoid mingisugusele numbrile või värvile siin. Ja sellega seoses ju ühele või kahele või kolmele pardile. Ja tuleb üks part, viimane part või? Mis ta number on? Ja teeme tälle aplausi. Võtame väärika vastu viimase pardi. Ja tõesti tuleb heas. Ma ei näe, kas ta on nüüd sünili. See on väga kaval nõks alati tulla nii nagu näiteks... Taliolümpiamängudel või maailmameistrivõistlustel suusatamises tuleb alati Lõuna-Aafrika Vabariigi esindaja, tuleb 2 tundi teistest hiljem ja saab tavaliselt kõige kõvema aplausi. Et see on väga tark nõks.